guardad hasta que a Memphis llegue el bravo general. Sacerdote ya viene hacia aquí, del templo de Isis dejadle salir. Es muy fecunda.
brazos te reciben, valiente Putifar. Salud, oh soberano, salud en general. ¡Salud, salud! Esposa te concedo en premio a tu valor. Hermosa es la doncella, tesoro de candor. ¡Horror, horror, horror! ¡Horror! Está para doncellas el señor. Herido vengo de la campaña, para casarme no estoy muy bien, pero lo ordena mi soberana, y pues lo manda me casaré. ¡Aquí está la doncella! ¡Señor! ¡Qué hermosa es! ¡Maldita la saeta! ¿Y a dónde a darle fue? ¡El templo nos espera! ¡Al templo sin tardar! Después de que te cases, te voy a coronar. Te voy a coronar. ¿Es que no entras con tu ama para ver el casamiento? Prefiero no contemplarlo, pues de tanto que la quiero, me ofrecen dudas las prisas de esta boda. Y no comprendo hacerla en tan poco tiempo. Un marido la han impuesto sin conocer hasta ahora al que debe ser su dueño. ¿No te agrada Putifar? Sí, me gusta, mas no es eso, ya que para mí el amor es un dulce sentimiento que no brota de improviso y necesita su tiempo para ser fruta madura. Y que antes del casamiento haya habido entre los novios un conocerse primero, un cruzarse de miradas y el escuchar un te quiero que queda luego sellado con el chasquido de un beso. ¿Y qué temes? No lo sé, es un mal pensamiento. Nos han traído de Tebas tan solo por el deseo del faraón, que ha querido obsequiar a su guerrero con la doncella más pura que ha encontrado en todo el reino, para casarlo con ella y ofrecérsela de premio. Pues olvida esos temores, Raquel, y por un momento piensa que Lota se casa con aquel que pretendieron, las más bellas de las bellas doncellas que hay en el reino. ¿Y serán felices? Seguro. ¿Y se querrán? Lo presiento. ¿Y tendrán hijos? Pues claro, 4 hijos por lo menos. Gracias, Artemisa, gracias. Vas a conseguir que el viento se lleve las nubecillas de mis malos pensamientos. Pues desecha tus temores y vamos a entrar al templo. Selá, ¿qué dices a esto? Seti, ¿qué quieres que diga? Que me parece un presagio lo que esa joven decía. Porque lo de 4 hijos, más que cuento, es fantasía. Y cuando Lota se entere de que una flecha maldita a Putifar le ha dejado sin aquello que en la vida le permita un buen esposo demostrar. No sigas, que aunque no vemos a nadie, no sabemos si hay espías. ¡Qué lástima de doncella! ¡Pobrecita! ¡Pobrecita! ¿Pero cómo Putifar, teniendo tan grave herida después de la operación, se casa con esa niña? Eso Selá no lo entiende. Eso Seti no se explica. Quizás espere de los dioses un milagro. Es infinita de los dioses la grandeza. Su poder nos maravilla. Corta en el campo un rosal y si de dejarle cuidas 2 o 3 yemas, pues crece y el milagro se realiza de verle en primavera cuajado de rosas lindas y de capullos hermosos. Pero hay cosas en la vida que se cortan y no salen ni aunque los dioses lo digan. Pero ¿quién llega? Silencio. Un ismaelita. Salud, egipcios. Salud. Salud y muy buenos días. ¿A dónde vais? Al mercado, a vender. ¿Qué mercancía?
Está en venta este hebreo. Me lo vendió su familia. Mis hermanitos, que son la peor granujería de toda Mesopotamia. Yo no sé si por envidia de ser más guapo que ellos o porque todas las chicas me miraban al pasar de modo que me comían. Aunque yo no las miraba porque bajaba la vista porque soy casto de mío. Me hicieron mil perrerías cuando le dije a mi padre lo que los tunos hacían, que era atracarse de frutas siempre que a los campos iban. Y porque en otra ocasión le referí lo que había soñado la noche antes, que fue que atando gavillas, las suyas se doblegaban levantándose la mía. Me cogieron, me llevaron, me dieron una paliza. Y después, en cueritatis, que cualquiera se constipa, me echaron a una cisterna entre jaleos y risas. Y con tan mala fortuna que estando yo de esa guisa, pues pasaron varias señoras que de camino venían. Y al no tener en mi cuerpo ni siquiera la camisa, me vieron aquellas cosas que... ¡Ay, vergüenza da a decirlas! Aunque yo quise ocultarlas, me las vieron muy bien vistas. Y muy bien que se fijaron. Y muy bien que se reían. Y después este tunante que dices, Ismaelita, me vendió lo mismito que se vende a una gallina. Por 20 siclos, que son mal contados y deprisa... unos 150 vellones de dinero de Castilla. ¡Pobre mancebo! ¡Es muy caro! Quiero darle salida por... 30 siclos se vende. Oye, ¿soy hombre o soy baratija? Para nosotros no es más. Quizá le convendría al general Putifar como pinche de cocina. Bueno, pues haré de pinche, que eso ni corta ni pincha. Se oye rumor en el templo. Ya vuelve la comitiva. Y que sea para bien. Que los dioses te concedan larga luna y mucha miel. Señor. Excelsa reina, mil gracias. No hay de qué. Os iriste a la esposa lo que haya menester. Sí. Señor, marchemos. Marchemos. Thank you.
estás en esta situación? Porque aquí se ha presentado un negocio de ocasión. Unos ismaelitas venden a un hebreo. Tiene buena pinta y además no es feo. Lo da muy barato y una ganga es. Pues venga y otro esclavo tendrá mi mujer. Este es el esclavo. Buenas, señores. El joven que vemos en paños menores de la cisterna, el mismo Raquel, es él, es él. No hay duda que sí. El trato me conviene. Este esclavo es para ti. Gracias mil, Raquel amiga, porque otra vez le vi. ¿Cuál es tu nombre? José me llamo. Pues desde ahora yo soy tu amo. Bueno. Esclavas, llevadla y con suaves perfumes de oriente, perfumadla. Tú, José, con las esclavas. ¡Qué vergüenza! Yo no sé, entre tantas tú tan casto, ¿qué te va a pasar, José? De acuerdo, mi señora, la cámara nupcial, y a buscarte ir al esposo que tú. Vamos, Raquel, date prisa, porque la noche no espera. Y hay que preparar a Lota para el momento que llega, con todo lo necesario que realce su belleza y que Putifar admire lo que esta noche le entrega. Tiene razón, Artemisa. Mas la duda que me queda sigue clavada en mi pecho, aunque quitarla quisiera. Ojalá que Putifar la deje tan satisfecha con su cariño. Y el resto será lo que Osiris quiera. Claro. ¡Un momento, bellas damas! Aunque escuchar no quisiera, he oído unas palabras que me sonaban a queja. Y sin yo querer oírlas me han causado mucha pena. ¿Y qué has oído? ¿Aricón? Algo así como que esta. Teme que Lota esta noche no alcance dicha completa. ¿Y por qué no va a alcanzarla? ¡Eso digo yo! Pero ella debe saber algo más. Algo más que yo no sepa. Y no es que sea cotilla. Pero la duda me queda de si es que sabéis un chisme del que no me han dado cuenta. No hay ningún misterio en esto, ni nada que tú no sepas. Es solo un presentimiento. ¿Pero por qué? ¿Pero por qué? ¿Pero por qué? ¿Te das cuenta del gacho que va a llevarse como marido? Contempla lo guapo que es y lo fuerte, que también la fortaleza. Cuenta en noche como esta para completar la fiesta. Arrogante sí lo es. Arrogante lo es cualquiera, mona. ¡Pero es que no te has fijado en su cuerpo! No lo encuentras hecho igual que las estatuas, con esa cara tan bella y ese pecho, que es un pecho que al mirarlo pide guerra. Y si las manos son fuertes, los brazos son como piedra.
Y si bajas la mirada y te recreas en sus piernas, verás que son dos columnas con las que el templo sustenta. Y si es que sigues mirando, te pones enferma. ¡Para, que te ciegas! Te has fijado demasiado, ¿eh? Detalles más de la cuenta. Que si el pecho, que la cara, que los brazos... Nada dejas. Y si sigues describiendo, te paras en la entrepierna. Vamos, Raquel, y dejemos a esta loca con su tema. Pues iros y dejadme solo. ¡Fuera, fuera, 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 fuera! ¿Loca yo? Qué malas lenguas, ¿no? Como si yo no supiera la fiesta de esta noche o lo que a Putifar le espera. Pues si se porta en el lecho como se porta en la guerra, la novia lo va a pasar de eso que dicen ¡Oh, bandera! ¡Uy, qué noche! ¡Válgame Osiris! ¡Ay, Mari! ¿Quién pudiera ser ella? ¡Ay! Thank you.
derecho, el derecho que tiene el marido sobre su mujer. Al marido después de la boda nada, nada le debes dejar, pues con él en la casa entra toda, pero toda su autoridad. Seguiré vuestros consejos, que no he de olvidarlos nunca. La práctica enseña mucho y nada se nos oculta, pues del matrimonio somos tres veteranas viudas. Verás cómo el casamiento no es ninguna ciencia infusa. Pues yo de él tengo formada una idea tan oscura que todos mis pensamientos son misterios y son dudas. Es porque ahora ves en el cielo lleno de nubes y brumas y no puedes ver sus astros de refulgente hermosura. Contemplarás las estrellas en cuanto salga la luna y rompa el tenue celaje que el cielo de amor te oculta. Y una vez roto, verás que todo es luz y ventura. ¿Cómo saben? ¡Qué bien hablan! ¡Qué experiencia tan profunda! ¿Vosotras lo sabéis todo? ¡Pero todo! Ya segura miro mi felicidad. ¡Que libiste de una luna de miel eterna! ¡Que Osiris haga que no se canse nunca tu esposo! ¡Que el dios sagrado os dé fuerzas en la lucha de la vida! ¡Pepe! ¡Pepe! ¿Quién? Es tu esposo que te busca. ¡Y armado de todas armas! ¿Quiénes sois? ¡Las tres viudas de costumbre! ¡Me partieron! ¡Que su ayuda te dé los dioses! ¡Adiós! ¡Envidiamos tu ventura! Dulce Lota, esposa mía. Putifar. Mi bien. Caramba, ¿necesita algo el señor? ¡Desármame! ¿Yo? ¿Qué tardas? Ay, pensé que no iba conmigo. ¡Que me quites estas armas! Allá voy, qué prisa trae. Ya la luna se levanta. Pronto romperá el celaje su puro rayo de plata. Y yo le pregunto a usted, señor, ¿tiene que llevar tantas armas para la guerra? Te contaré, Pepe, te contaré, si no te dan en cualquier lado. Es que desde que empieza a vestirse hasta que termina, se ha acabado la guerra. Sí. Pero el enemigo hace lo mismo, ¿sabes? Que no se vea nada, que hay que guardar la sorpresa para la noche de boda. Sí, estoy de un nervioso, cuidado, Pepe. Cuidado. Ay, sí, perdona. Oh, sí. Muy bien. Espera. ¿Qué? Eso. La tiene ansiosa, mírela, mírela. Sí, yo. A ver, el botoncito y ya. Sí, el botoncito. Sí, ¿lo tienes?
¡Qué lío! Ya está. ¿Vas a tomar algo? No, nada. Nada. Pues muy buenas noches y que ustedes descansen. Venga. De cuando en cuando. Sí. Hala, gracias. Ay, que se me cae todo. Hermosa noche. Magnífica. No hace ni calor ni nada. ¿Con qué entretengo yo a esta hasta que toquen Diana? ¿No te sientas, Putifar? El que venció en 100 batallas sobre su potro de guerra y a pie cuando le faltaba, no necesita sentarse. Un guerrero no se cansa. ¡Que eres fuerte y vigoroso, tu gallardía declara! Mis conquistas bien lo dicen y lo pregona mi fama. ¿Conquistas de amor? De guerra. Te contaré mis hazañas, que son muchas. Como gustes. Pero no serán muy largas, ¿verdad? No, regulares. Entonces, bueno. Se escama. Yo en la Siria por asalto, solo nomás con mi lanza, entré en una ciudadela donde estaban encerradas 1000 doncellas muy hermosas. Los hombres que las guardaban eran muchos, pero pronto a mi empuje y arrogancia cayeron. ¿Y las doncellas? Me las traje para casa. Las bañaron en el Nilo y las hice mis esclavas. Unas cuantas regalé, me quedé con otras cuantas. Pues aunque duro en la guerra, soy muy blando con las damas. Quedé como un caballero en aquellas circunstancias. Pero ven, ven a mi lado. Voy. ¿No me miras? Estaba pensando lo que hice allá, en la Mesopotamia. Tú no haces más que contarme hazañas y más hazañas. Y mi corazón espera de ti amorosas palabras. ¿Palabras, dices? ¿Palabras? Pues oye, Lota, oye. Mi corazón y mi espada, mis laureles y mi nombre, todo lo pongo a tus plantas. Lo poco que tengo es tuyo. No será tan poco. Vaya, aquí la conversación es lo que menos hace falta. Y ese es el A que no viene, y Seti que no me llama, y yo que estoy haciendo un papel. ¿Qué te ocurre? ¿Qué te pasa? ¿Te pones malo? ¿Qué tienes? ¡Mujer, que no tengo nada! ¿Cómo lo voy a decir? ¡Putifar! ¿Qué? ¡Tú no me amas! Yo no sé qué noto en ti. No arde en tus ojos la llama del amor. ¡Tú no me quieres! ¡No me digas eso! ¡Calla! ¡Que no te quiero! ¿Por qué? ¡Sí que te quiero, mi arma! Y dice que no la quiero. No he de quererte, serrana. ¡Así! ¡Así le gustas a tu esposa enamorada! ¡Dioses! ¡Haced un milagro! ¿Cómo? ¡Por fin! ¡La Diana! ¿Qué es eso, mi bien querido? Son las tropas que me llaman. Tengo que partir, bien mío. Dispensa si te hago falta. Lo siento, pero me marcho. ¡No te vayas! ¡No te vayas! ¡No hay más remedio! ¡Me lo ordena la ordenanza! Señor, tu caballo espera. Señor, tus tropas aguardan. ¿Lo ves? ¡Me están esperando! ¡Y yo estoy desesperada! ¡Maldita aquella saeta! Tiró a dar el que tiraba. ¡Bonita noche de bodas! Era cosa descontada. Ya amanece. Y por oriente se tiñe el cielo de grana. Nunca pensé que la aurora me cogiera levantada. ¡Pasa! Pa, si no lo pienses más, que otro remedio no queda. Ha mandado Putifar que rápidamente vengas a entretener a su esposa, ya que al marchar a la guerra, a la bellísima Lota muy triste y llorosa deja. ¿Y qué tengo yo que hacer para que ella se entretenga? Ay, hijo, pues no eres torpe. Pues, ¿has visto cómo vas? Pues haces aquello que sepas. La cuentas cuentos, la bailas, la tocas. ¡Para la cuenta! Que me parece te metes en cosas que no te petan. El contarla cuentos podría, el bailarla bueno fuera, pero tocarla no. ¡Uy, no temas! ¿Es que acaso no conoces a la que va a ser tu dueña? Pues claro que la conozco. ¿Y no la encuentras muy buena? Eso según el sentido que a la frase le des. Espera un momento. ¿Tú estás completo? Hombre, yo tengo dos piernas, dos brazos, una nariz... Y lo demás que te cuelga.
Pues esas dotes que tú tienes son las que Lota desea. Pero tú quién eres que a mí esas cosas recomiendas. Yo soy el que en esta corte usan de muchas maneras. ¡Uy! Llevo recados y traigo la respuesta más certera. Y si escucho ciertas cosas, las matizo a mi manera, porque yo soy el que pasa, bomba. Que es tonto el que no lo entienda, vamos. Tú eres un correveidile y una cotilla cualquiera. ¿Y qué quieres si la vida yo la entiendo a mi manera? Mira, nene, para vivir en palacio hay que medrar como sea. Pero la vida no es eso, hermano. Y el medrar es cosa fea. Hay que buscar el amor, la amistad y la belleza. Pues bueno, yo mi amistad te la ofrezco. Ay, ay, ay. Pero en cuanto al amor que esperas, también yo puedo ofrecerte algo que te conviniera. ¿Qué dices? ¿Acaso tú con las mujeres ¡Ay, despierta, despierta, que estás dormido! Un asquito es lo que a mí me dan esas. Y por Osiris te juro que ninguna me camela. Prefiero un mancebo joven que tenga buena presencia, con fuerte musculatura, que se le note a la legua. Y como maricón me llamo, te digo que a mí las nenas no me hacen ni fu ni fa, por mucho que lo pretendan. ¿Cómo has dicho que te llamas? Soy Aricón. Aricón. ¿Sí, eh? Pues por poquito no aciertan. Con una M delante, tu nombre completo queda. Calla, calla, que siento rumores como de alguien que se acerca. Será Lota. Pues ya sabes lo que Putifar espera de ti. Sí, que cuando él está fuera, con mis encantos y sin que él se entere, a su señora entretenga. Pues buena suerte, José. Y mis palabras recuerda, si quieres algo conmigo, porque mi amistad deseas, me llamas. Y verás lo contentito que quedas. De Tebas vengo. Para Tebas me voy. Y me voy. Señora. ¿Qué haces tú aquí? Esperarla. ¿Para qué? ¿Por qué me esperas, José? ¿Y qué quieres tú de mí? Cuando partió tu señor, me mandó que aquí viniera y compañía te hiciera, porque no pases temor estando sola. Pues lo mandó mi marido. ¿Y acompañarme has venido? Pues entreténme. ¿Con qué? ¿Con unos cuentos? Hoy por cientos lo sabe José, señora. ¡No quiero cuentos ahora! ¡Todos me vienen con cuentos! Pues la señora dirá cómo quiere entretenerse. ¿Sobre qué quiere que verse lo que hablemos? Ven acá, José. Siéntate a mi lado. Pero yo te lo permito. ¿Y si viene el señorito? Si no viene, está ocupado. Pues ya estoy aquí. Más cerca. ¡Ay, Dios de Israel! Yo con mi esclava Raquel, hace tiempo que te vi. ¿En dónde? Pues en Harán, de una cisterna salías. Entonces me veríais vistiendo el traje de Adán. ¡Qué vergüenza! A mí me dio también en aquel instante porque me fijé bastante. Más luego se me pasó. Claro, qué tontería. Y di, joven hebreo, aunque esté mal preguntado, eres muy enamorado. ¿Yo, señora? Eso es muy feo. ¡Qué tontería! ¿Por qué? ¡Ruborizándome estás! Porque no sé si sabrás que soy el casto, José. ¿Eh? Yo soy el casto, yo soy el casto, yo soy el casto, casto José. Pastor he sido y entre rebaños desde pequeño, pastore. Y en la montaña como en el prado no turbo nunca tu soledad, ni un pensamiento de enamorado que te dijera, debes amar. Y ahora que la cuento. Yo tocaba la flauta y el caramillo, y a mi lado triscaba los cabritillos. No pensaba en amores por ser pecado, y además porque estaba muy
ocupado en que no se me fuera ni un corderito y no se me perdiera el pobrecito. ¡Ay! ¡Qué inocencia tan hermosa! No se encuentra un hombre así, un mancebo tan honesto. Yo quisiera para mí. Para ti. Para mí, porque yo como tú soy así. Ven, José, ven acá, que esta vez yo te voy a explicar. Sin tocar, sin tocar, sin tocar. Porque creo que el amor debe ser cosa rica. Siento que da un hormigueo sin saber en el sitio en que está y que enciende en el alma un deseo que fatiga de muerte nos da. Yo no sé qué será, de esas cosas estoy en la. Por favor, sí señor, no te acerques porque hace calor. ¡Ay! ¡Ay! ¡Deja de tocarme ya! ¡Qué ansiosa, por Dios! Déjame que te diga dulces palabras. No, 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 no. Déjame que te ciña con dulces lazos. ¡Date quieta! Déjame que en tus ojos mis ojos mire. Por Osiris, porque me azoras. Déjame por el Ibis y por Anubis. El amor que me pides en vano imploras. Déjame y no me hagas entrar por Obis. Ven, José, quiero yo. No me cojas la capa, que no. Ven, José, ven acá, que la flor misteriosa del loto por ti. Déjame, no me cojas la capa otra vez. Mírame, quiéreme, que el amor es ventura y placer. Déjame, suéltame, que la capa me vas a romper. ¡Ay! ¡Pepito! Chitito, déjame, déjame, déjame. ¿Por qué? Porque yo soy el casto. Yo soy el casto, yo soy el casto, Casto José. ¿Cómo tu pecho desdeña esta amorosa pasión? ¿O no tienes corazón? ¿O será de bronce, Upeña? Y como guapa, es muy guapa. ¿Qué es lo que dices, José? Pues digo, señora, que no me tires de la capa. Si es que detenerte quiero. ¿De veras? Ya lo entendí. ¡Vuelvo! No, ven aquí, porque si te vas, me muero. ¡Suelta! ¡No, no he de soltar! ¡Que no! ¡Que sí, hombre, que sí! ¡Que no! ¡Quita! ¡Que no! Mira, bonita, ahí te queda la capita. ¡Socorro! Me he de vengar. ¡Esclavos! ¡A mí! ¡Favor! ¿Señora? ¿Qué ha sucedido? Que aquí un esclavo atrevido atentó contra mi honor. Con el infame luché, pero el infame se escapa dejándome aquí su capa. ¡La capa de José! Sí, prendedle sin tardar y que pague con la vida. ¡Pronto! Lo manda ofendida la mujer de Putifar. Thank you.
el rico vino de Antígono, bebe y reposa que yo amanece el nuevo día. Bebe el vino sabroso, vino rico y dorado, que en sus vestidos cargares sus seres chavos. Si quieres, mi dueño, que arrulle en tu sueño de Nínive bellas canciones de amor. Hermosas mujeres que brindan placeres vendrán a cantarte su dulce canción. Las más ardientes que el amor crea, tienen el alma samaritana, son por su fuego de Galilea. Cuando suspiran voluptuosas, el babilonio muere de amor, y cuando cantan, ponen sus besos en cada nota de su canción. Ahí va Babilonia que marea. Ahí va, vámonos pronto a Judea. Vámonos allá. Como las hembras de Babilonia, no hay otras hembras tan incitantes. Arden sus ojos de amor la llama, buscan sus labios besos amantes. Como palmeras que el viento agita, doblan y danzan sus cuerpos bellos, dando en sus giros al aire ardiente la negra seda de sus cabellos. Ahí va, Babilonia que marea. Ahí va, vámonos pronto a Judea. Ahí va. Vámonos allá.
¡Basta! ¡Basta! Callad, babilónicos, que el faraón se ha dormido. ¿Mi reina? Pues que los dioses le den un sueño tranquilo. Aunque, habiendo visto a estas el tintantón, yo imagino que va a soñar el monarca y va a dar cada respingo en el lecho que ya, ya... ¡Y eso! Siempre nos pasa lo mismo. Nos ve un monarca y se duerme. De gusto, no de aburrido. Bueno. Pues mi reina, pues que Osiris a ti guarde. Vamos, niñas, despacito y de puntillas para no despertar al monarca. Se mira a mis 17. Babilonia, a su servicio, reina. Vamos. ¡Dejadme sola! ¡Qué hombre! Siempre durmiendo. Siempre borracho perdido. ¿Por qué me unieron a su destino? ¿Para vivir? Sin amor, sin halago y sin... ¡Cariño! ¡Justicia! ¡Favor! ¿Qué es esto? ¡Que yo amparo necesito! ¡Ay, gran señora! Shh, ¡más bajo! Ay. Que duerme ahí mi marido. ¿Perdón? Dime qué te pasa. Señora, un esclavo indigno ha penetrado en mi alcoba. Aprovechando un descuido, sabiendo que estaba sola, porque a la guerra ha partido aquel que por pocas horas me habéis dado de marido. ¿Y qué te ha hecho? ¿Pensarlo? ¿Por qué no debo decirlo? ¿Te ha abrazado? ¿Mucho más? ¿Te ha besado? No os lo digo. ¡Pues acaba de una vez! ¿Qué te ha hecho ese bandido? Tal vez te ha metido mano. Pues todo lo que ha podido. ¡Qué suerte! Y si no es porque he luchado y he lanzado fuertes gritos, a estas horas Putifar se ha ahorrado un buen trabajito. ¡Ah! ¡Ahí le tenéis, señora! ¡Ese es el atrevido que mi honor ha mancillado! ¡Pues es guapo y jovencito! Pido que le den castigo por pretender... Eso es falso, todo es mentira. Ella quiso que yo la hiciese una cosa que por vergüenza no digo. Y como yo me negué... ¿Qué te negaste? Repito que así fue como pasó. Es tonto este jovencito. ¡Has abusado de mí! ¿Yo? Pues sí que estoy listo. Todo es mentira, mentira, mentira. ¡Ya justicia necesito! ¡Ay! Por los cuernos del buey Apis. ¿Quién despierta al rey de Egipto? Caracol, es que fui yo quien ha pegado los gritos. ¡Ay, qué ha pasado! ¡Ay! ¿Quién es este? Señor, aquí Lota vino a pedir justicia. ¡Habla! Quien va a hablar muy clarito soy yo. ¡Silencio! ¡Silencio! ¿Quién es este jovencillo? Señor, el que estando yo en mi estancia sola, porque a mi marido lo llamaron los clarines para hacer el ejercicio, entró y... Pero Putifar, en esos momentos críticos de la noche de la boda, ¡caso a los clarines hizo! En ese acto no se hace ni se escucha la trompeta del juicio. Vamos. Pues se marchó al primer toque. Prosigue, valiente primo. Entró en mi estancia este esclavo y pretendió... ¡Sí! Comprendido. Yo me quedé con su capa para probar su delito. Se quedó porque tiraba. ¡Basta! ¡Basta! Pero tiraba. Digo que basta. Y pues en este litigio es la ofendida mujer, también el juez determinó que lo sea. Tú, mi reina, escogerás el castigo. ¡Oh! ¡Ay!
Tengo dolor de cabeza de los vapores del vino y me voy a los jardines a ver si a solas dormito. Gran señor. ¡Qué putifar! Irse a hacer los ejercicios. Me voy. Gran señor. Me voy. Gran señor. Los tengo dominaditos. ¡Qué hermosa presencia tiene! ¡Que juzgues a este atrevido! ¡Te demando, gran señora! ¿Qué querrán hacer conmigo? ¡Dejadnos! Para juzgar y sentenciar he de saber lo que pasó. Precisa, pues, reproducir lo que en tu estancia sucedió. Yo estaba muy triste y llorosa estaba, porque sin saberlo, algo me faltaba. Yo entré a distraerla y ella me miró. Yo bajé los ojos, y ella se acercó. Fue ella, yo no he hecho nada. Y al tener junto a ti a una hermosa mirándote así, sentiste un no sé qué, tan dulce sensación. ¿Qué hiciste con los brazos? Lo mismo que hago yo. ¡Ay! ¡Ay, señora! ¡No, señora! ¡Qué manera de apretar! Pues, señor, aquí son todas como la de puti puti putifar. Me parece, gran señora, que esto va a acabar muy mal. ¡Oh! Es que si no me entero bien, no puedo sentenciar. Comprendo ya vuestro interés, pero eso es abusar. Me estoy temiendo yo que aquí me ocurra algún percance a mí y que mi decantada castidad se perderá. Ven aquí, quiero yo. No desdeñes mi amor. Ay, soy la reina y lo mando. Pero este es mi esclavo. Por Dios, si no quise con una, ¿cómo he de atreverme con dos? Ven aquí, mírame. No te sientas tan casto, José. Mis brazos se dirán que mueras de juzgues. ¿Sí? Pues mira, yo le perdono. Toma, toma. ¿De veras? ¿Y tan de veras? ¿Sabes que me dan antojos de perderte aquí el respeto y de señalarte el rostro? ¡Putifara, cállate! ¡Que me dan náuseas y todo! Y si dejo de ser reina y desciendo de mi trono, te va a pesar. A mí, Menfis. ¿Menfis? Te voy a dar... Se van a arrancar el moño. Nobles egipcias, por Isis, por Anubis, por el toro sagrado, ¿pero qué vais a hacer? Señoras, poquito a poco, ¿eh? Siquiera por las pirámides, un poquito de por favor. Vaya, se acabó. A José a mi servicio lo tomo. ¡Ni más ni
¿Te enteras? Vamos, chato. A ese le compró mi esposo para que a mí me sirviera. ¿Ah, sí? Pues ven por él. ¡Qué sofoco! ¡Este es mío y rete mío! ¡Ay! ¡Putifara! ¡Reina! Corro y salto por la ventana porque si no, no respondo. ¡Ay, que me lo rompéis todo! ¡Ay, por Dios, Pepito! ¡Escucha, Pepito! ¡Hombre, dejadme tranquilo! ¡Ya está bien! ¡Pero ya está bien! ¡Por Anubis, qué señoras! ¿Y eso que son las dos reinas? Pero vamos, que si no me escapo a tiempo, ni el taparrabos me dejan. Y hay que ver cómo se agarran a lo primero que encuentran. Y el caso es que, bien mirado, están las dos de primera. ¡Ay, si no fuera un esclavo con las dos que me atreviera! ¡Que se te cae la pluma! ¿Solo la pluma? Pero José, ¿cómo vienes casi sin ropa? Pues por seguir tus consejos de que Alota entretuviese de una manera sencilla para que no se aburriera. Resultó que no eran cuentos, ni bailes, ni zalamemas lo que Alota deseaba. Pues claro. Nada claro, que turbio y muy turbio era lo que buscaba la dama. Quería que le pusiera a su marido los cuernos mientras estaba en la guerra. Ay, pues haberla complacido, tonto. ¡Quita ya, hombre! Que cuando vuelva a Putifar es muy posible que si de todo se entera, me mande colgar de un palo como un chorizo cualquiera. ¡Ay, mi pobre chorizo! ¡No! ¡No! Pero a ver, pero es que ya te ha dicho que... No, si no hace falta que dijera. Que con sus ademanes y sus osadas maneras... A las claritas decía lo que de mí pretendiera. ¿Estás seguro de ello? Mira que si luego fuera que tú no has interpretado sus deseos... No, pues ella ha querido desnudarme. Con que si eso no prueba que el cuerpo la pedía, mira, una miajita de juerga, es que yo estoy medio ciego o que me he vuelto chaveta. ¿Y cómo te has escapado? ¡Uy, mira, corriendo como gacela! Mas luego me han detenido con no muy buenas maneras, acusado de querer seducir a una doncella. ¡Ay, ay, cuenta! ¿Y qué ha dicho el faraón? Nada, que a él le dejaran de cuentas. Y que dejaba mi juicio a capricho de la reina. Y ahí ha empezado la causa de mi segunda tragedia. ¡Ay, pues cuál castigo te impuso! ¿Castigo? Ojalá me hubiera castigado. ¡Ya está mandado a galeras! Pero lo peor ha sido que entre la lota y la reina me han cogido por su cuenta así como si fuesen dos fieras. Para ver cuál de las dos mis favores consiguiera. ¿La reina también? Como jamás mujer viera. ¡Ay, cómo está la monarquía! ¡Escóndete! Bien quisiera, pero ¿dónde? ¡Ay, no sé! En un lugar donde seguro estuvieras. ¡Mi casa!
¿Pero este qué dice? Yo te la ofrezco para que vivas en ella. Allí estarás tan seguro como en una fortaleza. ¿Y tú? ¡Ay, qué boba! Pregunta. Pues bien clara está mi oferta. Quiero que vivamos juntos y que conmigo te entiendas. A ver si lo he entendido. ¿Que yo contigo formemos una pareja? Sí, primero los dos solos y después, uy, con lo que venga. ¿Pero tú estás loco? No tan loca. Pues sí que mi suerte es negra. Todos quieren lo que nunca pensé que tanto valiera. Podríamos ser felices. ¡Quita ya! Pues bueno, fuera. Mira, yo, marica, antes capón que rendirme a tu exigencia. Pues allá tú. Mas en la corte buscas alguna prebenda, debes ser más generoso. Con lo poquito que tengas. Ay, otra vez ellas, no. Dinos, José. Señoras. ¿Por qué te has escapado? Las manitas. Es que no te parecemos bellas. Sí, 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 soy las dos, mira, dos perfecciones. Pero por favor, os pido, dadme cariño al olvido y comprendad mis razones. Yo solo entiendo una cosa. ¡Que quiero que seas mío! Ay, pero si disvaya un lío, son las dos igual de ansiosas. Acariciarte, el culito, yo espero. Y yo, mira, verás. Dormirme en tus brazos. ¿Antes que me hagan pedazos? Pues pies para que os quiero. ¡Socorro! ¡Por los dioses! ¡Ay, vaya apuro! Como lo agarren seguro, me lo dejan destrozado. ¡Mi Pepe! ¡Pepito, yo te salvaré! ¡Pepito! Si no me escapo, me comen. ¡Ay! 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 ¡Ay, qué es esto! ¡Jehová me valga el faraón! Ay, ay. ¡El esclavo! ¡Ay, ay, cuando tranquilo soñaba despertarme! Mi perdón, ay, señor, demando a tus plantas. ¿Te ha perdonado mi esposa? Hoy sí, señor. Es muy magnánima. Sí. ¿Qué sueños tan extraños a poco me atormentaban? Explicármelos no puedo, pues no tengo ciencia tanta para interpretarlos. Mira, pues este esclavo nos mandan los dioses. A mí hace poco. Cuando estuvo en la antecámara detenido, me explicó lo que en la noche pasada hube soñado. ¿Qué dices? El cielo me dio esa gracia. Desde que era pequeñito, acertijos, charadas y ensueños son para mí cosas corrientes y claras. También soy algo profeta y ducho en las artes mágicas. Y es porque mis facultades todas las conservo intactas. Porque como yo soy casto, un casto no se desgasta. ¿Lo ha pillado? Pues escucha mis ensueños y explícamelos. Pues habla. Bien, un sueño, seis mujeres con extrañas vestiduras que agitando así las manos adoptaban mil posturas de cintura para abajo. Todo, todo lo movían y enseñaban muchas cosas de cintura para arriba. Era un encanto verlas bailar. ¡Nunca en mi vida vi cosa igual! Ya sé lo que dices, mira si eso fue. ¡Ay! Ah. ¡Ay, por Anubis! ¡Por Osiris! Eso es lo que yo soñé. ¡Renilo, qué asombro, qué barbaridad! ¡Vaya unas señoras, qué ricas están! Esas seis mujeres que miras allí bailarán en el futuro el movido garrotín. Cuando te miro el cogote y el nacimiento del Pepe de Pelón, se me sube, se me baja la sangre por todo el cuerpo. Cuando te miro el cogote y el nacimiento del pelo, se me sube, se me baja la sangre por todo el cuerpo.
que te quieres aposar, que te quieres aposar. A que tengo yo una cosa que no tienes ni tendrás. Que te quieres aposar, que te quieres aposar. A que tengo yo una cosa que no tienes ni tendrás. ¡Vámonos, parón! Nacimiento del pepe de pelo, se me sube, se me baja la sangre por todo el cuerpo. Cuando te miro el cogote y el nacimiento del pelo, se me sube, se me baja la sangre por todo el cuerpo. Que te quieres aposar, que te quieres aposar. A que tengo yo una cosa que no tiene putifar. Que te quieres aposar, que te quieres aposar. A que tengo yo una cosa que no tiene putifar. ¡Vamos al trenecito! ¡Vale! ¡Ay! ¿Quién eres, joven hebreo, que dar interpretación sabes a mis sueños? ¿De quién eres? El hijo de un tal Jacob. ¡Ay! ¿En qué te ocupas? En nada. Muy bonita profesión. Pero es un sabio. Mil gracias. ¡Ay! Y premiarle quiero yo. Eso. ¿Dónde está ese vil esclavo? ¡Viera por mí! ¡Tápame! ¡Allí le tenéis, señor! ¿Qué es esto? Señor, escucha. Con permiso, faraón. ¿Sabes lo que este mancebo hacer en mi casa osó? Lo que osó, todo lo sé. Mas mi esposa su perdón le ha dado. Pues yo al esposo le daré un castigo atroz. No. De marido no presumas que el hombre que abandonó a su esposa en la primera entrevista de amor no tiene nada de hombre. Se ha enterado. Se enteró. Lo sabe. Lo supió. Ay, preciosa Lota, quise darle esta lección para ver si así se enmienda. Quiero a la Nubis. ¿Y yo que soy casto como quedo? ¡Rechazo la acusación! ¡Basta! ¿Qué me has llamado? ¿Gordo? ¡Basta! Que le devuelvan la capa que en la refriega perdió. La capa. La capa. La capa. La capa. ¡Suelta que es mía! Y si todos los maridos cumplieran su obligación, no pasaran estas cosas. Eso mismo digo yo. Muy bien dicho, sí, señor. Y ahora mis brazos te esperan, hijo ilustre de Jacob. Te nombro virrey de Egipto. ¡Oh! ¡Virrey! Gracias, faraón. Si por adivino y casto me otorgan tan alto honor, cuando enamore señoras, ¿dónde voy a llegar yo? ¡Saludadle! Hola. Mi mano a besar te doy. ¡Mua! Cuando quieras puedes verme. Pues la veo, sí, señor. ¡Te perdono!
Y ya hablaremos. Yo le doy conversación. El buey Apis nos espera. Vamos al templo del dios. ¿A consagrar al virrey? Llegó mi consagración. Te va a quedar esta ropa, tan elegante y tan bella, que más de algún envidioso quisiera tenerla sobre su cuerpo y lucirla, mientras que en tan bella fiesta te coronarán virrey, con todo lo que eso lleva de honor y privilegios en el cargo que te espera. ¿Y tú crees que al tener autoridad verdadera dejarán de perseguirme igual Lota que la reina para lograr los favores que no quise concederlas? Ahora será diferente y vendrán de otra manera. A ver si tú les entregas tus favores por las buenas y que llenes en tu lecho el hueco que ellas quisieran. Bueno, bueno, explícate, Artemisa. Y si el hueco que ella quiere se lo lleno yo a la reina, ¿qué dirá el rey? Ni palabra. Ya verás que no se entera. Seguirá igual con sus sueños y no notará siquiera que le ponen esas cosas como adorno en la cabeza. ¿Te refieres al buey Apis? Y a su bella cornamenta. ¡Yahoo! ¿Se puede al señor virrey solicitarle una audiencia? ¡Aricón! ¿A qué has venido? ¡Ya lo he dicho! ¡Sorda! Pues te esperas, mona, que José se está arreglando. Espero lo que tú quieras. Anda, déjanos y vete al templo antes que empiece la fiesta. Pues solo con él te dejo. Ay, si en mi mano estuviera. Y dime, Aricón, ¿qué quieres? Pues yo rogarte quisiera que me explicaras la causa de unos sueños que me aterran. ¿Y qué sueñas? Son quimeras. Veo un caballo que corre. ¡Uy, qué digo, corre! ¡Vuela! Eso es que vas muy deprisa. ¿Qué debo hacer? Nada, frena. Y otras veces veo un mundo que no para de dar vueltas. Son tus malos pensamientos que tu mente no sujeta. Y llevo ya varias noches. Y son noches de abstinencia que se me aparece siempre una sombra, no muy densa, que se me acerca despacio. ¿Y dices que es una sombra? Chep, chep. Más que una sombra, una quimera. Pues hay veces que esa sombra toma tu cara y me besa. ¿Qué te besa? Con cariño. ¿Y después? Luego se aleja y yo me quedo encantado. Y yo pregunto, ¿puede ese sueño realizarse? Con ello que consiguieras. Hasta engordaría fijo del placer que eso me diera. Pues escucha cierto cuento, que no es un cuento cualquiera. Mira, había cierto corral con 100 gallinas, y entre ellas un gallo muy delgaducho que con todas se entendiera. También había un capón entre tanta gallineja que iba detrás del gallo para que éste le cubriera. El capón iba engordando y el gallo con su tarea se montaba las gallinas, esta coge y esta deja. Hasta que un día entraron en el corral buscando cena y al capón se lo llevaron para hacerlo a la cazuela. ¡Pobre capón! No esperaba que ese su destino fuera. Pues vámonos para el templo, que la ceremonia espera. Y en consecuencia del cuento, escucha esta moraleja. Más vale ser gallo flaco que capón a la cazuela. Este cuerno que estoy tocando te dé honores y abundancia. Y que este otro cuerno que toco muy poderoso te haga. Y un cuerno que yo me sé nunca en la frente te salga. Y de mis manos recibe la noble insignia sagrada. ¡Gloria al virrey! ¡Gloria! ¡Gloria! El buey te saluda. Gracias. Qué honor para mi familia. Cuando se enteren en casa.